Leikhia Ngathor, yarui saikorali khangachikunda lei. Ringphāmeithui kaja zimiksho, kala arui ngathor Holy Matrimonial Program of Mayara Pearson Shimray kala Ngalāva Ringchui Awungshi, aniwui kathara shakzatli rāzangda khalei nathum saikorali, kala aniwui shakzatli witness sāmira da rāzangda khalei nathum saikorali ringkaphā salam khangachikunda lei. Ina arui zathaokida leida khalei program ina highlight sāmige. Administrator, Reverend Somi Kusumoshi, Pastor, UTBC. Moderator ina nganingda lei. Service sequence hithāda leida lei. Yarui masotla, KL number 343. Seihā sāmi Reverend K Joshua, Mapum Baptist Church, Pastor. Kachui kazangli hithāda mati leida lei, khare sāda mayarashina zangmira, kakhaneli flower girl bingna zangmira, kakathumali best man kala best maid, kala khamatiyali ngalāvashi. Church approval hi Mapum Baptist Church na khare sāda pangpimira, kala kakhaneli Lungpi Khullen, Khunou Khullen Baptist Church. Shakazak Watsing, Sharvana Singhaora, marriage declaration presentation hi mayarashiwui eina leida lei. Vote of thanks hi mayarashi Amei Khararana mira. Khangachang lali KL number 78, khangachang seihā Reverend A Victor ana pimira. Program hi KL number hi program khanukli zangserda lei. Chieina yaruila confusion mazatmilu. Hithāda Varewui mangāli shakazā hi okathuina ngachānsai, kala okathuina ningchāngmeithui kaji otsinā khana, kala hi Varivarana ningyāng. Chieina ithum hithāda sāda, hikathā shakazā, kathara shakazā hi, na i naram iramli chungmeida shokkhavai ithum seihā sāmamān singkasai kaji hila nathumli pokhangai. Arui ithum service hi haophok haosei, yarui masotla, KL number 343, choir na khamida yarui masotla ringda sāsei. Saikorana pamsā. Wui mashun zangda seihā sāsei. Shakazā ot hi khayā kakā otna. Chiwui vang eina mi saikorana khayāshi hi. Kathara shakazāwui pen masāmakhalpaimana. Hebrewnaowui Bible li kapikahai phaningungda, arui ngathor Varivara kazingramlila, okathuilila, tekmatheimeikap kaji, ringphāmeikap kaji zimiksho nana khuirāmida, ithumwui alungli ivānao Pearson ningsā khangacheepa, kala achārva ringchui, ning khamachingva, Proho nana okathuili nawui mission wui vang, shimpam, rampamli shimkhur masākhavai, khavakna masākhavai, mirinwui risi samyāngra sumida. Aja Nungbi Khullen Baptist Church wui pastor kala yaonaobing, awunga kala ramnao saikora, Mapum Baptist Church wui pastor yaonaobing, Mapum khawui awunga kala ramnaobing saikorana ringphā khangarumwui, masotmi khangarumwui zimiksho hili shimkhur mang machila, athei asā mang machila, ngasotnao, ayarwui eina ramnao kachungkha rāngarumkhami vangla ningshida masotmida lei. Varivara okathuili yaron ngalā ava avāna kahaomeikap kajiya thotchanli mamalaiki kajiya sakchat kakhui hi Proho yākhoka, lākhoka, ning khamachinga, ning khamachingva sākachi theina. Rāngarumda khalei ithum saikorali Varivara hikathā tekhamatei ringkaphāwui khayā kakā chi tamkhui shikhui khavai Prohona khangachonmilu. Jishu Khrista nana na khalatta marākapai vang, kathara otshim hiwui vang kapangkahaiya Server Reverend Somi Kasomosi, UTBC wui pastor na singkāmira. Proho yaronna kala ngalāvali tharchikat kasā eina ngasoda, ithum saikorawui mirinla tharchikat sāda lei. Arui ngathor singkāki kaji program saikora hi chingri eina haophokta, chingri eina kupsangmilu da, saikorawui vang masotna, khayāla, ningkashila, saikora khuikhangayi Proho Jishu Khrista mingli sākasāna. Amen. Ningshilāk haira, Mapum Baptist Church wui Server li. Ara kachui kazangli atam singhaosa. Khare sāda mayarashi, chiwui thijangli flower girl, chiwui thijangli best man and best maid, khamatiyali ngalāvashi, maram maram khuimila atam chi. Yarui saikora khayā sāda ngaringkhamisa. Sākhavā Varivara, anawui Proho Jishu Khrista, Manglā Katharawui ming singda equal person li kathar sāsā khuimivai, Serverwui pāngli. Varewui vangli sharai rāsang. Mayar eina pam. Kala mayar saikora pamsa. Church approval hi khare sāda Mapum Baptist Church, kakhaneli Nungbi Khullen Baptist Church, atam rāpimi. Mapum Baptist Church wui approval hi pāngarumkhavai kala nganāngarumkhavai sāsa. Office of the Mapum Baptist Church, ETNB, Church approval, date 3 August 2018. Mr. Pearson Shimray, son of late Varengam Shimray of Mapum Baptist na kathar shakzat khuikhavai church shimli khamayā kapo. Date 3 August 2018 thang church member saikorana machukngarumlaga phālāk haira da kakatom eina soda khikha chingkhana maleila mathān tup mayāmi haira. House with action number 3, August 2018. Signed Reverend K. Joshua, Pastor, Mapum Baptist Church. Signed S.A. Ayo, Assistant Pastor, Mapum Baptist Church. Office of the Nungbi Khullen Baptist Church, NTNB Center, Ukhrul District, Manipur. Marriage approval on 10th November 2018. Miss Regula Ongshi, daughter of Mr. Ningthing Ongshi and Mrs. Ramela Ongshi, eina Pearson Shimray, son of late Varengam Shimray and Mrs. Lapukla Shimray of Mapum Baptist Church na kathar shakzat on 19 December 2018 li khuikhavai pokharā chi Board of Deacon kala House na khikha ningkhamong leilākla ringphālāk eina tomida approve sāmihaira. Signed, Reverend Victor, Pastor, Nungbi Khullen Baptist Church. Signed, D. Leshman, Assistant Pastor. Kala Regula-wui transfer certificate la hi sāmida. Zingkum hiwui Merry Christmas sāki zimiksho tharuk thangmang vāda leilaga, Town Church hila, Viewland eina Phungyorlila, UBC li rāshikazā vāthi singkasāra. Vareli ningshinai. Naongarābing, khanuithotbing, rāshakazā hi mashunga, kala ithumna sāphungra kajiwui vang eina, hithāda khuikāda khalei hi Varewui Manglā Katharana pangshap sangkhami chiwui manga einana. Chieina ngasoda aja hiyākha khamathā shakazā hili, ithumwui leikashiya naomayara Pearson kala naongarāva Henjui, nani khanili Christmas wui ming eina, Varewui ming eina nani khanili salam sāda. Kala ithumwui khayākashi Varewui mithun eina nanili salam sāda. Shakazā hili rāzangkahaiya town hiwui pastor sāya chiwui vang eina ili thāda chikākhamiya Reverend Joshua, Mapum Baptist Church wui yaopama, kala Nungbi Khullen wui yaopama Reverend Victor, nani khanili ningshinai. Nani khanina hikathā shakazā hi sārāna, kha aruili chikākhami chiwui vang sātheimei kaji vang maningla, kha church wui pastor sāda nganingkahai chiwui vang eina nanina chikākhami vang ningshi tarākha mida. Nani khaniwui deacon sāda khaleibing, deaconess sāda khaleibing, member saikoralila ningkashi phongshokra. Kala hikathā marāshakazā hili rāzangda khaleiya, Ojā Ngaraibam pastor sāda khaleiya, Mumbai Baptist Church wui English service li pastor sāda khaleiya, Ojā ungshungli, ina yangda akha, Ojā Philip rā, rāda lei, ithumwui pastor rāda hili, rāzangda khalei, theilaga nathum saikoralila, iwui ringkaphā ningkashi church wui eina phongshokda lei. Kala, ithumwui ADC former chairman Ojā Dixon, maning yurda ADC members, officers bing, kala sotnaobing, ojā ngarābing, avā avābing, saikoralila nathumli shakazā hili rāzang khamiwui vang ringkaphā ningkashi phongshokda, Varewui sokhami chi nathumwui tungli tāshungranu. Ithumwui Ojā Victor, Nungbi Khorengwui pastor hi kharailaga ishi NTNBA wui executive sāhaora. Hi ringkaphā pao akhana. Kala Ojā Joshua hila awui mapungli pamda leilaga, khanaowa marāshakazā akha sāda rānganingda lei, a hila Shingdada Teachers STNBA wui shong pastor vāsāhaoki kajina. Aniwui ministry la mahaimeiranu kaji hi yarui saikorali kathumnala phongshokda khalei. Ina shakazāwui tuingashit hi makhuiranglaga, arui Ojā Joshua na haokaphokli mathālāk eina Hebrews chapter 13 li verse 4 li kapikahaiya Bible tui chi eina seihā sāmihaira. Chiwui vang Ojā Joshua li latluishitda ningkashi khamina. Kapikahaiya tui chi khikhala jilaga, shakazā hi khayā shiphrungki kajina. Khiwuivang khala jilaga, hi Varivarana shakazā ko hi sāmathot khamina, ana haophok khamina, ana ngarā shakazā khamina. Chiwui vang eina ngarā shakazā tangkhon mayarli Varivarana hakmeikap kajiya lemmetmida khalei chiya, awui mirinwui khavaknao sākhavai, awui mirinwui amalung sāda okthuipai khavai Varivarana Adam kaho chili, Varivarawui lemmet chi Eve chili thāda mi. Aja Eve kala Adam sāhaoki kajiya, naomayara person kala achui nani khanilila, Varivarawui ningsingda ithum thāda shakzā khavai, shakzāmi khavai nganingda lei. Kala Varivarana shakzā kaji hi kayākha aman sākahai phāya da ana sāmathotmi kahai chiwui alungli, ithumna Proho Jishuna okathuili phasā khavai sāda rāokathui chitharan chili, shakazāwui ot hi renew sāmiluishita. Tharngasaka kala mashung kaji hi mi kachiwui shānkhui khavai, Jishuna akhalattana okathuili rāsāchithei da ithumna Bible li pālaga samphanga. Kayākha shakazāwui khayākakā hili khayā makashi shokngasakda khalei, kala Varivarana sāmikahai hili thingnai sākahaiya chiva khikhala jilaga, ina shakzā khavai rāzangkahaiya naomayara person kala naongarā rinjui, nani khaniwui mirin shongza hili pengphok, mangphok khavai, kala naniwui mangā eina shimpanda khaleibing, kala okthuikida khaleiya